Mi dang cu chim hlah kanmah kanmah ai hleng kho mi phun kan si cu. Cu tuk in a ṭha lomi ko cu zei ruang ah dah nihin ni tiang kan nun? Zei ruang ah dah zo law Kawlram lakah 53 million kan um mi 53 million lakah sako mei Laimi cu 1 million kan tling lo. Million pakhat kan tling lo cu. Kawlram lu ui khan percentage in kan tuak si ahcun 1% man kan va tling maw ka thei lo kan tling deuh lu cu. Phundang kan chim si ahcun 2% hrawng cu kan va tling lai hei te ko. Cu tuk in a tlawmmi miphun kha zei ruangah dah Kawlram zong kan tlau lo vawlei pi a Bawipa nih kan chiah i atu bantuk in Bawipa nih khuate bik kha a kan cawi riangmang vawlei cung ṭha cem America hna Germany hna a kan chiah kanmah thiamnak si lai ka zum lo Bawipa vel si ko. Cungah kei cu pennak ka nun ruangah hi ka co na ti si ahcun ka zum kho lo. Kei cu nihin caan ah keimah tuahnak ka nun ruangah phundang ka chim pennak chungah kan nun pennak timi kha nan fian dingah atu an chimmi pennak cu na tuah peng lai ti kha si. Atu kan chimmi pennak cu Bawipa nih an tuah piak lai ti khi si. Ai dannak nan lungfiang ko lo mei? Nangmah te na tuah lai lo, na tuahmi a fa bik a ngan bik tiang ah khan Bawipa ai tel lo ahcun pakpalawng si ti kha mah kha kan nih i Baibal i a cawnpiakmi pennak thawngṭha cu si. Sihmanhsehlaw tui Laimi nih an tuah bimi pennak thawngṭha cu nangmah ṭhatnak lawngte nangmah nih na tuah ṭhan lai, na zuam ṭhan lai, rawl na ulh ṭhan lai. Cuti na tuah hnu ah na tuah lomi paoh kha pakhat hnu pakhat chiatserh na si ti kha a si cu. Asinain kannih cu Kolosa ngan pakhat a ngan pahnih si ko lo me. Ame hleithumnak in zei a si? Kan sual tialnak leiba kha a chung i ummi vialte he Fapa Khrih nih khan a kan liampiak dih cang Bawipa thangṭha ko seh. Cucaah zei ruang dah Laimi lakah keimah telh chih in zei ruangah dah vel hi thawngṭha kan chim lo? Pathian vel um lo cu thawngṭha timi um lo. Thawngṭha kan timi cu kanmah nih tuahmi chungah i tel hin loin khat lei pa i zawn ruahnak in a kan cohlanmi grace timi kha thawngṭha. This is called gospel. Gospel kan timi cu si cu. Cu ruangah cu Jesuh Khrih nih hika zawn tunai kan rak relmi ah khan Moses thawng in nawlbia cu pek kan si e ti. Bawipa nih Moses kha Sinai tlang ah auh i zeidah pek? Nawlbia pek i cu Israel mi hna nih nawlbia kha an zoh i an zulh tikah Bawipa i lung an tong. Asinain ahohmah nih Cathiang chungah kan chim lengmang tawn nawlbia zul khomi an um ti kan hmu lo. Cu ruangah cun Bawipa Pathian i remnak ding caah khan kanmah lei kap i si hin loin Bawipa nih zeidah cang? Amah lungtho te Johan ngan pathum a hme 16 a kan dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun vel le biatak a sami a fapa Jesuh Khrih kha kan pekmi si. Phundang kan chim cia Pathian vel kan tim cu Jesuh Khrih kha si ko. Pathian biatak kan tim zong Jesuh Khrih kha si. Cu ruangah vel le biatak cu Bawipa nih a rak kan pek i tunai kan rak relmi ah khan nawlbia cu Moses si khan si sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng in an ra. Jesuh Khrih nih a rak kan phawrh i cu Khrih nih cu khoika dah biatak le vel cu a kan lakpiak. Kan nih cu sual ruangah nawlbia ruangah na thi bak lai, na sual na sual na si caah Roma ngan paruk a me 23 hohmanh mi ṭha kan um lo. Roma ngan ngan pathum he 23 ahohmanh Bawipa lungtong khomi kan um lo. Roma ngan paruk am he 23 sualnak man thihnak a si caah nifatin Pathian lo kan rak nung. Pathian kan panh ṭhan kan ti nawlbia in kan thiam fawn lo caah kan sualnak ruangah a thi ding lawngte kan si. Cu ti a thi dingmi kan si lio pi ah Moses nih cun nawlbia kha khoika dah lak Sinai tlang ah. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih cun zeidah lak vel le biatak kha Calvary tlang ah a kan lakpiak ve. Bawipa thangṭhat ko seh. Calvary tlang vailam cungah a thihnak thawngin Jesuh Khrih nih nawlbia vialte kha a dihlak in complete a tlinter dih cang. Cu ruangah cun nawlbia a tlintermi cu nawlbia kha na tuah ṭhan lai tinak kha a chim duhmi si lo tu nan tuah khawh lo ca ka tlinter ti tu khi chim duh deuhmi kha si. Cu ruangah cun Khrih kan zumh le cangka in zeidah ti Bawipa a zummi paoh cu Johan ngan pakhat mel 12 nak amah a zummi paoh cu Pathian fa sinak nawl kha a pek hna ti Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Pathian fa kan si le cangka in Pathian vel kha kan nawlnak ah rian a ṭuan peng cang Bawipa thangṭha ko seh. Cucu pennak kan ti lengmang mi. Cu ruangah Pathian pennak ah kan rak um hna phun kan chim sia Pathian vel kan rak cohlan ahcun kanmah te i cawm hau. Kanmah te kawl hau. Kanmah te Pathian lo kan nung. Cu ruangah Rom chungah zeidah siseh, Galatia siseh, mithiang Paul nih zeidah ti? Cu hlan ah cun nan nih cun Pathian lo in nan rak nung ti. Pathian lo in nan rak nun caah nan nih cu zeidah nan si Pathian ral kha nan si ti. Kolosa cun ti nawlbia lengah nan run nan rak nun caah khan Pathian ral nan si ti. Sihmanhsehlaw atu ahcun Khrih Jesuh thawngin nan nih cu Pathian i cohlanmi nan si cang ti Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah tuzan caan ah Bawipa nih a kan dawt tuk caah nangmah le keimah kan nunnak nifatin hi Bawipa vel thong lawnglawng a si i Bawipa vel a ngei cangmi hna a cohlangmi caang hna ahcun kanmah lawng in kan nung ti lo. Bawipa nih a kan nunpi peng. Kan tuahmi a fa bik a ngan bik tiang Jesuh nih kan tuahpi Bawipa hrawng ṭha ko seh. Bawipa tel lo kan tuah khawh taktak mi um lo cu. Kan tuah khawh bik cu duhthimnak kan ti lengmang bi biakhiahnak tiang lawng si. Atu zong ah zong hmanh lawng biakinn rat le rat lo ka ra lai timi tiang khi nangmah nih bia na khiah i na ratnak i khawng deng lo te an zohkhenh tuk hi Bawipa si cu. To zan zong ah biakinn chungah na phan, biakinn chuak ka rak phan i na mai kai dia i ka aw a chuahter tu Bawipa si cu. Bawipa nih hin ka aw ka kham piak sila ka aw ka chuah kho lai lo. Cucaah kannih cu Pathian vel chungah um i kan si caah khamnak taksa thlarau khamnak ca tiang lawng si lo. Kan taksa, kan thinlung, kan thlarau dihlak cu vialte cu tling tein a kan khamhmi cucu full gospel kan ti lengmang mi. A full gospel a dihlak in kan khamhtu Pathian a si. Cu ruangah tutan ah kan herhmi cu tuzan caan ah rami vialte hna vel chungah tam deuh na nun ahcun zeidah cang Bawipa lo in nun lo kha Bawipa lo in nun kha na ṭih deuh lai. Bawipa lo in cawn mi nih pan hmanh ah ka mual a pho khomi ka si ti kha nifatin na hngalh peng lai. Cu ruangah tihin chan ah Pathian vel kha ṭha te a fiangmi hna cu Jesuh Khrih lo in second pakhat nun hmanh kha an ṭih cang. Zeicahtiah voikhat te tiah ka thaw ka dawp khawhmi hmanh hi keimah si lo Bawipa si ti kha an hngalh. Voi khat te kan kut van kan cawi khawhmi hmanh kha Bawipa si ti kha kan hngalh. Cucaah zeitin a fangsen na tuah? Nikhat cu Moses nawlbia ning in Moses nawlbia cun adultery nupa sualnak va tuah hlah ti. Cucu va tuah hlah ka kha tuah hlah timi chungah puan pakhat a mih ve mi hlawhhlang nu an hmuh. Le mah history cun tuanbia cun nan theih tuk cang sa tawifian ka von chim lai. Le hlawhhlang nu kha an tlaih i phungbia a thiam in a cawnpiaktu thiam mi hna nih an tlaih. Mi sawsawh nih an tlai lo aw. Bible hngal bak mi, bakam hlun a hngal bak mi, Moses nawlbia tling te hngal bak mi nih an tlaih i Jesuh Khrist sin an ratpi. A ruang cu minu kha a sual ruangah an huat tuk ruang le an rem tuk lo an rem lo tuk ruangah an ratpi mi si lo. Jesuh Khrih kha foih an duh ca tu ah si deuh. Cu ruangah cun an ratpi an timi cu Bawipa Moses nawlbia tlinter awk ka ra timi Jesuh bia kha an theih lengmang zeitindah a ruah hnga timi kha Jesuh challenge an duh. Le simple te ka vun chim lai tu zan thiang thlarau kan lak ah rian ṭuan caah cu hlan in na rak ruahmi Pathian dat dat lengmang mi silo le Pathian nih chimhhrin hei ti lengmang maw phundang maw kan chim hnga kan nih na pum lo i a ka hafak ah ka ti cang cu Pathian na thei lo tuk i timi pawl kha a sawsawh bia hman lo ding i ralring ding sami mah te nai kha Bawipa kan tuah lengmang seh law cu kan lo lai cu a nungmi kan um lai lo cu pakhat pa kha accident ah a vei hnga ai cho kha sia kio ne tu chun ah ka chim me cho highway ka kai lio pe ka vun i ngih sual le ka motor ba kha lam leng ba ka rak chok i accident ka vun um te man sal bawipa nih ka zohkhenh te kha le hi ka lei hrawng i tuahsernak i Pathian pennak chung i a cheukhat nih khamh ka si hnu ah pennak ka lut rih lo ti hoi cu ling te le Bible an fian lo ning maw America na luh khawh i America ka lut rih lo ti phun he kai lo cu cu ruangah cu khamnak kan vel cu hram luhnak sang cu ka lei tu i cawnpiak mi nih cun na te ngai siapa accident na tawi me cu thla fe na cam lo tuk cu ti kha si ko lai cu pastor na si na dai thlan ruangah si ko kha ti lei kap khan si ko lo me Pathian vel a hmu thiam lo mi nawlbia lei kap i a hmu mi paoh nih cu ma ti khan hmuh si ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian vel le hmumi nih cu zeitin ah kan hmuh? Sia kio bak cu Bawipa nih dawt ning cu highway ai hngit ko nain dakaw a thi dingmi bak Bawipa nih a kham cu kan ti Bawipa thang ṭha ko seh. Ai dang cu vel nih mi na hmuh ning le nawlbia nih mi a hmuh ning cu nawlbia lei kap i kalmi hna rawl ulh khawhnak thlacamnak hna kha fasa chiami pawl nih cun sia ka cu rawl pei ul lo cu cu highway a pei a va hmuh hnik ko cu nan ti ko lai cu. Bawipa nih dantat nan ti ko lai cu si lo le a chimhhrin nan ti ko lai cu. Asinain Pathian vel a fiang cangmi Jesuh lo in nawn a ṭihmi hna mi nih pakhat second pakhat kan thawdawmmi hmah nih Pathian vel thong i si caah Bawipa si ti hngalhmi hna cu aw siapa kha a va kal lio ah dak aw accident a va tong a va i hngilh tuk komi a thi khomi dirhmun ah Bawipa nih a khamh a humhim thih lo nung lo ten kan pastor pa luatter Bawipa na ṭha tuk e Bawipa nih fian an pe ko hna seh. Thil pahnih ai lo ngaimi, ai dang ngaimi pahnih chungah tihin a zumnak kan kal lengmang mi si. Kan Pathian cu kan harsatnak Jesuh Khrih vel le biatak a simi cu na tuah khawh lomi, na thlarau ca lawng si lo, na taksa ca na hngalh lomi tiang in an hun piaktu le an bawmtu Pathian si Bawipa thangṭha ko seh. Cu lawng ma si lo, Jesuh nih zeitluk na vel a kan ngeih zong hmanh amah kura nih vailam cungah a thih lawng si lo, thihnak a thawh hnu ah vawlei an i 40 um i a vanram ah kai hlan ah zeidah bia kan sa rih? Jerusalem kha chuahtak hlah u, nanmah te lawng cu tui kan cawnpiak mi le ka chimhmi hna chuan nan lung a piang kho lai lo. Cu ruangah ka pa sinah ka va kal lai, nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai. Bawipa thangṭha ko seh. Lamkaltu ngan pakhat a hme panga an pariat cu Thiang Thlarau cu nan cung a ṭun tikah ṭhawnnak in nan khat lai, cu dih hnu vawlei khua cu ka tette nan si lai ti. Bawipa thangṭha ko seh. Zeituk in a vel a kan ngeih zong men vailam cungah kan sual ai in a kan thih piak lawng si lo, kanmah lawng in kan i palh sual lai ti a phan ca bawmtu Thiang Thlarau a kan pek rih. Bawipa thangṭha ko seh. Cu Thiang Thlarau nih cun atu ah kan hruai. Cungah Roma ngan pariat a me hleilinak, Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si ti. Cu ruangah ka dawt tukmi hna, nihin chan ah Pathian pennak kan timi cu vel chung i nun kha a ko si cu. Pathian vel le biatak fiang te hngalh i kan tuahmi kip ah Pathian lo in nun lo, Pathian lo in. Cu ruangah zoh hmanh law, Roma ngan pariat a me hlei sarih na, ah sorry, Roma ngan 14 a me hlei sarih, vancung pennak, Pathian pennak cu ti ei menmen le din menmen kha si lo ti. Pathian pennak cu Thiang Thlarau pekmi dinfelnak, daihnak le zei si lawmhnak kha an si ti. Bawipa thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah Thiang Thlarau nih nitin an penmi an hruai i dinfelnak, daihnak, nihin chan a lawmhnak lam i nihin chan ah an hruai lengmang tu kha nangmah na ṭhat ruangah si lo eh, Jesuh Khrih nih vel a kan pek i a kan awnpiakmi thlarau bawmnak thawng si. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Pathian pen kan timi cu na tuah lo popoh thluachuah na hmu lai lo timi cu Deuteronomy, Exodus, Biakam Hlun rian si. Sihmanhsehlaw kha vialte kan tuah khawh ti lo caah tunai kan relmi Johan a ngan pakhat a hme ro a liam i a liam i a vel chung khan thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat in a kan pek lengmang lengmang tem cu present perfect continuous a hlan zong a kan pek, atu zong kan pek lio, hmailei zong kan pek rih lai. Zei ruang dah? Kanmah tuahmi ruangah si lo, Khrih nih a tuahmi kan bochan ruang tu a si dah. Bawipa thangṭha ko seh. Tu chun zong ah ka chim cang, hi ka bawngbi ka cawkmi, ka angki ka cawkmi keimah nih ka tuah khawh ruangah si lo, tangka ka ngei ruangah si lo, tangka a ngei i ka cungah dawtnak a ngeimi Cembawi kha a nawl ka ngai ra law a ka timi sin te ka va kal caah si. Cucaah nawl ngaihnak kha aldi nih an chim rihmi hoi cu nihin chan ah zoh law, pennak a kong ah nan i palh sual lo ding, Bible ṭha tein nan rel ding mi, Bawipa lawmhternak dia pennak ah a muru bik cu nawl ngaihnak si an ti lengmang. Kem zong ka rak ti bal ma kha. Asina Bible ṭha tein kan rak zoh ti kan hmuhmi cu Bawipa a lawmhtertu hi nawl ngaihnak si ti lo. Biakam Thar ahcun zei a si? Biakam Hlun tu ahcun Saul siangpahrang pa nih nawl a ngaih lo ruangah prophet kha Samuel thah piak. Bawipa nih zei dah ti? Ziah na rian lo na tuah, na rian cu siangpahrang si, zei ruang dah rai na thawi? Bawipa nih va thah dih hna timi na thah tung hna lo, tu aw ka theih tung, zeitin a si ne? Saul siangpahrang pa nih raithawinak ca ṭha lai ka timi pawl kha Bawipa ca ka chiah. Bawipa sinah tu zong kha si ko lo mei, raithawinak a tuah. Raithawinak tuah cu a dawh ngaimi lo. Ral tuk i a ṭhami zuat cu a dawh ngaimi lo. Asinain Bawipa duhmi kha si ti lo. Cu ruangah profet profet biaram cu tim. Saul, nangmah mit hmuh ahcun a fate i hmu hman lo, Pathian mit hmuh ahcun siangpahrang na si. Na rian lo kha na tuah cu caah zeidatil kuat na nihnak Samuel sakalome Samuel 15 22 na nawlngaihnak hi raithawinak nakin a ṭha deuh ee ti kha. Nawlngaihnak hi raithawinak in nangmah na tuahsermi raithawinak nakin nawlngaihnak kha a ṭha deuh. Cu nawlngaihnak a ṭha tukmi cu nangmah le keimah nih kan tuah khawh ti lo caah Bawipa sin in nifatin kum fatin sa thah lengmang rai kan thawi khawh ti lo caah, kan thawimi nih Bawipa lawmhter khawh ti lo caah nawlngaihnak kha Bawipa nih a kan duhpiak tawn. Cu nawl zong cu kan ngaih khawh fawn ti lo caah kanmah aiawh ah Jesuh Khrih a ra i Filipi ngan pahnih me paruknak, Pathian sinak kha tling tein a ngei ko na cu Pathian sinak cu a kal tak i amah lungtho tein zeidah tuah, minung ah a rak cang i vailam cung thihnak tiang Pathian kha nawl kan ai ah a kan ngaihpiak. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Jesuh Khrih min tang ah cun lei vialte bawi si le khuk vialte nih an bil lai ti. Cu Jesuh Khrih kan zumnak thawngin Pathian nih kan nih cu raithawinak cu nawl an ngai ti kha kan cohlan piakmi kan si Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah cu kanmah nawl ngaihnak kha si ti lo, raithawinak nakin a ṭha deuhmi thri thisen in rai a thawi pinah nawl vialte a kan ngai piak. Cucaah nawl ngaihnak cu tuahsernak kha a si lo, raithawimi tuahmi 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 kha a si lo. Zei a si? Duhthimnak. Cu ruangah Philippi ngan pahnih ning in Jesuh zong nih duh ai thim. Amah lungtho tein Pathian si ko mi kha zei ai cang? Nangmah le keimah minung ai cang i nawl a ngai. Cu ruangah cun nawl ngaihnak kan timi cu tuahsernak ah hram a bunhmi si lo, duhthimnak ah hram a bunhmi si. Cu bantuk duhthimnak in a kal a hlangmi Pathian pennak cu zei he dah cooperate tuah vel he cooperate tuah zungzal men si. Cucaah Pathian vel chungah kan nun caah nihin chan ah kha hika ciambawi nih ra dawr kan kal lai ti le e ka ti ka zul bantukin zul hlah ning law ka ngah lai lo ka zul ca ka ngahmi cu zei le si keimah duhthimnak si asinain nawl va kal ta keimah ka kal lo amah lila nih motor ka mawngh ṭhan cu ve bantuk cu Bawipa nangmah thawngin thim ding kan nei zing ah chun ah zan ah hin nifatin kan nunnak hi duhthim peng a si Pathian duhnak maw nai thim lai Satan duhnak. Sihmanhsehlaw Pathian pennak vel chungah khuasa cangmi hna zeidah kan tuah? Pathian duhnak ka tuah lai tiah kan i thim peng. For example, Siakio nih bia ṭhalo a ka ti hnga. Ka thin kha taksa nih cun te kha an zawmh tai na thin hung a ka ti hnga. Sinain Thiang Thlarau nih zeite ka fa ngaithiam ko a ka ti hnga. Duh kai thim hau. Thinhun din le ngaihthiam ding. Mah pahnih lakah zeidah cang? Pathian vel chung um hna cun Bawipa a nawl kan ngaih caah Bawipa kan Jesuh Khrih nangmah min ka ngaihthiam ko lai ka va ti. Asinain a ngaihthiam taktaknak thazaang khi keimah um fawn lo. A va ngaihthiam taktak thazaang cu ho nih a kan bawmh than Thiang Thlarau nih a kan bawmh than cu. Cu ruangah nitin kan nawnnak hi Pathian vel si hi kan tinak kha si. Kanmah nih kan tuam cu duhthimnak le duhthimnak phundang kan cu biakhiahnak. Biakhiahnak tu cu Bawipa nih zeitik hmanh an tuah piak lai lo nangmah tein na tuahmi si. Cu ruangah cun nihin chan ah zeidah cang hlawhhlang nu cu an ratpi i nawlbia ning bakin church an tuah an ra in timi cu Bawipa Moses nawlbia ning in cun hi nu he a sual cang caah lung in thil ah chek ding si cheh ding si an ti. Audit ah Moses nawlbia nih timi si caah Moses nawlbia na zumh ve na tlinter ve caah ti si lai cu lung in cheh ding a si an ti. A tuanbia nan theih dih mi. Annih nih an lehnak ahcun semaw cheh ding si lo a si a si lo zei bantuk in dah kan leh lai ti ven bawh. Sihmanhsehlaw vel le biatak a simi Khrih nih zeitin ah ti hna? Moses nawlbia cu sual hmuhsaknak a si. Sihmanhsehlaw nawlbia kan herh lo maw? Yes, kan herh. Vel he an i do maw? An i do lo rian an ṭuan ti. Nawlbia nih kan palhnak, sualnak a kan hmuhsak. Cu tuk i sual komi cu ngaihthiam kan si ti kan hngalh cu vel a si. Mah pahnih ṭhen ngah lo. Nawlbia um lo ahcun vel sullam a ngei lo. Vel um lo ahcun nawlbia sullam a ngei lo. An pahnih in rianṭuan te ami. Cu ruangah Western theologian pawl cu an i palhmi cu Christ versus law an ti lengmang. Versus an si lo. Grace cooperated with law an si. Zeitik hmanh a ṭhen awk a ṭha lomi an si. Rianṭuan ti lengmang an si. Cu ruangah Jesuh Khrih nih zeidah ti kha si a kon ahcun nan lak ah hin nan theih tukmi Baibal te tuzan cu vel kong kha kan cawng hna lai kha. Na nan lak ah hin ho na tuan bia the ho dah ka bawm lai. Jesuh nih zeitik kha chep ko a sual tuk a mui zong ka rem phun si lo ti maw? A si lo le chep hlah u nan ning hngal a ti maw? Zeitin a ti kha? Chep u chep hlah u timi kong ah Jesuh nih zeitin a biakhiahnak tuah kha? Ka nan lakah zeidah ti kha? Sualnak pakhat man ka ngei lo timi nih zeidah ti? Chep hmaisa u. Chep bo te ko. Lung an i lak cio ani cu vawlei ah kun i ca ṭial thuahmah e. Kha. Nan lak ah ka sual lo timi nih chep u a ti tikah an cheh ti ma kan hmuh an cheh lo. An chep lo zei ruangah? Mizo nih hlan an dang cuang lo en. Nan dang cuang ṭung lo. Sak lo ma. Cuman sualnak timi khi Bible ah khin word 513 more than 513 kan hmuh cu. Nawlbia khi 613 um cu. Tuah tuah hlah timi le sualnak timi khi a tam tuk um cu Baibal chungah. Cu ruangah zohhmanh law mi pakhat khi nang nih cun tawifiannak in zu na ding men lai lo. Asinain mi hna chuahnak kan nei kho cu. Mi cheukhat cu zeidah kan tuah? Rawl kan ulh men lai, thla kan cam men lai. Asinain cheuhra cheukhat pek kan der ngai cu. Mi khual kan neih tik zong laksawng ṭhenh kan hmang lem lo cu. Mi nih sica rian kan ṭuan le mi suan ca tangka ṭheh u ti zong ah thla tu kan cam piak hna le ti deuh phun si kha. Thlacamnak in zeitin ah McDonald's cu ei khawh lai, puakhim lai maw? Tangka pe law ṭha deuh lai lo maw? Zohhmanh law kan tuahmi cio ah khan ai dang cu. Mi pakhat pa cu zakalong me nihin caan ah keimah zong hi thawngṭha ka chim kho men lai cu. Asinatein Khrihfabu caah tu cu rawl chuan si lai tiah ka chuang kho lo men cu. Zohhmanh law ṭhannak hi pakhat kan nei la pakhat a chambaunak kan nei peng caah khan keimah tuahsernak le nawl ka zulhnak tuahnak in nawl zulh timi hrimhrim kha tuahnak in a lak ah cu hohmanh qualify dingmi kan um lo, thluachuah hmu dingmi kan um lo. Cucaah nawl ngaih kan timi cu tuahsernak si lo, duhthimnak si i a va tuahnak taktak cu Pathian vel le biatak simi Khrih Thiang Thlarau nih dawkaw kan hruai lengmang cu. Thiang Thlarau nih fian nan pe hna seh. Cu tuk in a ṭhami a nem komi cu dawkaw hnoksak in a kan cawnpiak i a cheukhat le bang cu nai na cu ma lo wi ṭuan a kan upa pakhat um cu. Pennak thawngṭha ti an pennak a ling te le cawnpiak pawl nih an va cawnpiak ve rua. Nawl ka ngai lo tuk i tu hell ah ka tla ko cang ti a zawi tu a thluak rok beh cang cu a thlarau ma peng cu ka nupi zung zong ka tha kho lo, ka fa cung zong ka tha kho lo e, kei hi Jesuh Khrih zong nih vanram ah ka kaiter men lai lo e, hell ah ka tla ko lai te le a thluak rok beh cu kha a ling te le te cawnpiaknak na ṭih a nun khawh ning maw? Cheukhat ma pennak kha tuahsernak i nawlngaihnak kha ruahmi pawl nih an lak ve hoi i zeidah nan tuah vel khan thlau ciammam i amah hi atu sayapa hi pennak cu a pemh bik ko i amah nih theih a thei ti hoi cu. Pennak a pemh mi cu Thiang Thlarau si cu, minung an um lo cu. Ho ka dah si a pemh mi ka ti na e, a pemh mi pa an ka chimh mi khi keimah ai kom ngai mi kan si cu. A chung thilri tampi ka theih ca ka chim lai lo. Sambaunak kan nei dih minung nih. Cu ruangah tuahnak in nawlngainak in kan timi cu nawlngaih kan timi cu tuahsernak kha a si lo, duhthimnak duh kan i cu a kan tuahpi tu cu tahchunhnak mi pakhat ka ngaihthiam tu hai mi ka ngaihthiam khawm keimah thazaang si lo, Thiang Thlarau si cu, keimah tuahmi si lo, keimah ka tuahmi tu cu Bawipa nangmah nih ka bawm ko ti amah duhpi, amah duhthimnak, amah duhnak kai thimmi te lawng kha si. Reality practical rian tuan cu amah Thiang Thlarau lila nih kan bawm cu. Cu ruangah Thiang Thlarau Jesuh Khrist nih zeidah ti kha ceunak ngei lomi nih chep tuah u. Hohmanh nih an chep ngam lo. Minung hi kap khat a kan sual, kap khat a kan ṭha, kap khat a kan sual, kap khat a kan ṭha dih cu. Cu ruangah John Calvin nih cun total corruption te a zapi a rawk dih cikcek mi kan si ti, thil ṭha tuah kho ti lomi kan si ti. Cu ve bantuk cun Jeremiah chungah cun zeidah ti kha nan sualnak ruangah puan chia puan chia ma kan nan puan thlek ma tuk ma kan nan si lo te. Ezekiel cu ek bantuk nan si te, fihnung tak mi khi. Cu tluk in a simi kha kan si i kan ṭha kho lo. Cu ruangah zeidah kan herh? A ṭha tukmi Jesuh Khrih kan herh pengnak si cu. Cu ruangah cun bei Jesuh Khrih nih zeidah ti kha chep tuah u a von ti ciammam hna cu zeidah an tuah? An cheh ti lo ee ti. Kot. Jesuh nih lehmi hna cu sualnak ngei lomi nih a von ti le sualnak ngei lomi nih ti hlan vialte kha zeidah an tuah? A sual, a sual, a sual, a sual an ti cu minu kha an au that lai ning hmanh in mitthlam ah va cuan te to a ban an hnuh ti ri cu a ban hnuh nu nih cun duh lai lo cu thi ka duh lo ti lai cu na thi ding si, na thi ding si an ti lai cu. Zei ruangah ka thi lai? Na sual tuk, na sual tuk ti si lai cu. Na mitthlam ah drama khi vun cuan hmanh a fah lai ning aw. Nan Khrihfabu hna i zoh to la pakhat khi tlai law he misual pa lung cheh ding ti sa sei tu la va fa hnga fak tuk cu. Mah to history na ngei ah na na rel ah khin maw mah tuan tuk tuan bia khin na nun a reflect to man a fak ko tuk cu. Nu diar mal ke va diar ma zei tuk na fak maw? Zei tuk na ngaih a chiat? Zei tuk na ṭih lai maw? Zei tuk na thinphan lai? Cu tuk in an ti lio mi pi cu an vun dawh tikah Jesuh Khrih nih zeidah cang? Sualnak ka ngei lo timi nih chep u timi cu hlan ah Jesuh awn thei lo. Atu cu minu sual a puhmi vialte hna nih Pathian vel le biatak sami Khrih aw an theih tikah cun ti anmah nun an hmu ti Bawipa am ṭha ko seh. Cu ruangah nawlbia le vel cu zeitik hmanh an doh lo rian an ṭuan ṭi ka ti lengmang kha si caw. Atu cu nawlbia nih na sual timi kha mi dang ca lawng a si amah ca zong ah Jesuh aw an theih tik lawng ah na hngal. Jesuh Khrih aw an theih hlan vialte anmah ca si rua ti an fiang lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih aw an theih anmah ca si ve ti an hngalh. Nihin chan ah nawlbia le vel cu ṭhen awk a ṭha lo a kal ṭi pengmi an si. Ti le nga bantuk an si. Cu ruangah cun zei cang an nunnak ah anmah sualnak kha na hmuh ti. Zei ruang dah Jesuh thianhlimnak a bia nih a kah cang hna Bawipa thang ṭha ko seh. Tuzan caan ah Jesuh Khrih he nai tawn ve lo i Jesuh Khrih aw na theih ve lo ahcun na tuahmi tlawmpal te na pek khawhmi tlawmpal te na tuahmi ah khan hoi hlei in a ṭha na ruah lengmang ko lai na porhlawt lengmang ko lai caah khan cu ruangah tu hi kan ram i pennak kong a chimmi nawlngaihnak kha tuahsernak in a aupimi kan pa le kan nu le pawl tampi cu nihin caan ah anmah lawng kha a pemh i a fiang i mi dang kha fiang lo bantuk an hmuh dih hna. Ṭih a nun kho ning zeituk pawl hlot ngan dah si. Tuchun zong ka chim cang kha au chua si ka ti cang kha cu ko me a paw chua si lo cu ṭihnung taktak mi mah le mah i hlen si cu. Cucaah cu ka dawt tukmi ho dah kan ṭha kho lai? Khamnak in thawk in nitin kan nun ah kan thi thawh ṭhan tiang ah hin Jesuh Khrih nih kan bawmhmi lawng te ko si cu. Nitin kan nunnak. Cu ruangah cun nanmah te chep ti cu anmah nun an hmuh tikah cun minu kha an chep ngam ti lo ti. Baibal ca a ṭialmi ka duh ngaimi cu pakhat hnu pakhat in an zuk phiak dih te. Zukphiak te cu nan theih ko lo mei? Ah, kan pal hi kha kin ṭhan u si te bupi kal khi a si lo. Zukphiak timi cu ka hoi dang zong nih an ka hmuh sual lai tiah si ko lo mei? Hi ka kutka lei hna chuah lo, inn hnu lei hna thli te chuah khi si, thlalang ong hna zuan khi si, a ka kip in kal khi si cu zukphiak timi cu Lai holh a ṭha taktak mi zukphiak ti khi si. Kha bia zong hoi he ruah bia i al phuah in kan i thua cang lai ti lio hrawng i ralchia mi hoi kom ngei cu a poi tuk cu mi he sik ding lan tuan tuan kan i vel cang lai ti hrawng an i zuk phiak cu ya Hakha khin hoi an nei kan hoi pa te kha an for an for le vel taktak an bom ti tung lo i thi deng i a hoi le na zuk phiak ding lai amah to a ha zong tlong dih deng an vel nak ah khan A ti me cu kan i sik hlan ka ngai te. A fa to cel te la kan i sik hlan bak ka ngai tuk te. Dai te rak um ko ning law tha deuh mi zei cu maw tiah kan fol le a taktak a le an zuk phiak te ho man am lo keimah lawng an ka but ciam me te la mi fapa te la zuk phiak te me cu te pakanu pakhat i a lam lo pi zong khin va chuahnak um poah cu chuah phot khi zuk phiak ti si cu. Cu ruangah an i zukphiak dihmi cu a ruang cu mi upa pi tlangbawi rianṭuan mi hna, nawlbia cawnpiak mi hna, tuchan holh kan chim cel pastor hna, evangelist hna, church chairman hna an si cu Khrihfa upa hna si mipi mi hmaika i ka sual ko ti chim cu an nautat tuk ve cang te. Ia thawngṭha ka chim ka chim i nu ma rak sualpi ve ha an ti cang le ca an ning ti tuk cang si te. Ah, zukphiak lo awk tha lo cu ta. Cu ruangah cun zohhmanh law ka dawt tukmi hna, kannih kan nun cu aw mi dang ah aa zoh dingmi kan si lo cu. Jesuh Khrih sungah nun nai zoh lawngah khan na lungthin hman lai, na khuaruahnak hman lai, na ziaza hman lai, na khuatuakmi a hman lai. Mi dang he naa compare na tahchunh ahcun amah nakin na ṭha deuh kho men, amah nakin na sual deuh kho men, ka ṭha deuh ti na ruah tikah na ruam a kai lai. Na nehsawh lai cun na thinlung hman lai lo. A ka tei ti na ruah te hnahchuahnak na ngei lai. Na thinlung zeitik hman lo caah kannih cu minung le minung sinah anih nih tu Laimi hi zoh lawm. Pathian pennak tuahsernak in a chimmi pawl bafang an hmanmi chiahsernak bafang an hmanmi um. Zoh law zeidah ti cang Germany a kum mi Germany kan nu le pawl kha pennak uar tukmi khan um ve. Kan in an ra i kan in leng hna lai bang i an ti okay kan ti kan kan nupa khan kan inn a rawl hna kan rak chuang lai ti eh kan ti. An rai kei ka ruahnak ah cun thazaang um pah lo caah khan thlacam piak hna an duh lai i Bawipa bia an hal lai ti kha ka ruah. Kan vun ra cia ma zan na khan thlacam na kan nei lai an ti aw ti le an riak dih hna cu an ti mi cu an vun diar i ti mi cu an khong song nih a rak ti mi cu nanmah pawl hi pennak thawngṭha zong hi chim tuah u. Khamnak kong lawng te na chim. Oh my God. A lung fiang lo ti kha theih cang mi cu. Kan Laimi lak ahcun kan pa anih hi a chim bik i anih nih cun hi zat chim le nan nih nan thawngṭha zat deh khat lawng si hei ka ti cu. Cu ruangah cun pennak hna hi chim u le annih nih an ruang cu Pathian pennak ti biafang ummi paoh kha thawngṭha an ruah. Pathian pennak ti um lomi thawngṭha paoh kha Pathian pennak lo an ruah dih. Cu tikah cun a ka ti ciammam cu amah lawng nih cun kan Laimi ah cun amah le amah nupa siapi ṭa te pawl amah te pawl hi a chimmi an si nan nih pawl nan chim lo. Cucaah cun na pemh lo tuk ti. Okay, aw sumaw ka ti. Pakhat pakhat khan chim. Zoh law tuah sernak in annih nih khan an pa cu an lo i si lai cu an va cawnpiak hna caah khan a ka ti ve ce cu an in tei dih cang a ka ti hoi cu a nu nih an in tei dih cang i nangmah hi an in tei dih cikcek cang a ti. Vawlei lei zong in si cang Pathian pennak kong khan an chim lo cu an in tei dih cang. A dang hmanh ni zan chung hmanh i pennak kong an chim le an ṭhang dih cang, an ṭhang cu an in tei dih cang ti. Aw samo ti mah bak khan thiang thlau nih ka chawnh zo tuah Satan nih mi a hlen khawh ni hin timi kha le kan inn si caah khan an riah ngam lo sual ah ti khan ṭhawl cu a ṭhat lo caah khan le an chim dih cang ma kuat ṭha tuk mah bantuk ruahnak na kan cheu na kan rat hnawh na kan chim kan lawm tuk. Asinain tuzan nih nan kan chimhmi hi nan ruahnak si ca ka lawm tuk, Pathian bia si lo caah ka ti. Tuzan nih nan ka chimhmi vialte Pathian bia si lo caah ka lawm tuk, nan ruahnak si nan ka duh piak, asinain Pathian bia tu keimah nan kan chimh ve hna lai. Nan lungfiang thiam ko lo mei? An ruahnak le Pathian bia aa lo lo cu. Voi tampi na ruahnak kha Pathian bia si ti ruat lengmang hlah. Pathian biatak si maw ti Bible a zoh ṭhan lengmang. Bible si lomi paoh cu kei cu zeitik hmanh ka cohlan lai lo. Bible tu i a sullam biafang ka fian lo bia kan fian te cu ka cohlan lai. Asinain a si lomi cu ka cohlang kho lai lo. Cu ruangah cun nan ruahnak si ka dawt tuk hna ka lawm tuk. Nan ka duh piakmi a fak tuk ṭha tuk. Asinain Pathian bia a si lo caah khan phundang nan ruat nan ngaihchia hlah u kan chim hna lai. Matthai, Mark, Luke nih Pathian pennak, vancung pennak tem khan chim. Matthai nih vancung pennak an hman, Mark le Luke nih Pathian pennak an hman. Zeiruangah Matthai cu Jew miphun si caah Jew mi nih direct in Pathian kha a thianhlim caah God timi an au ngam lo. Cu ruangah Pathian ai ah van timi an hman ruangah Matthai cu Jew mi lakah ca ṭialmi si caah khan Jew mi pawl an hlan khawh ah a thlum dingin vancung pennak timi kha hman. Mark le Luke a hleice in Mark cu Peter thawngṭha chimmi vialte record a tuahtu si. Peter i thlarau fa si. Luke cu Paul i thlarau fa, thlarau fa kan ti tikah Thiang Thlarau cu an pa si so Luke cu Paul cawnpiaknak hrin ṭhanmi si. Cu ruangah anih nih cun Gentile mi sin a ṭial ca Gentile mi cu van kha kan fian ve lo caah zeidah ṭial? Anih nih cun Gentile mi nih cun God Pathian direct kan au ca Gentile mi hnakhua a thlum ding Pathian pennak the kingdom of God timi hman. Asinain a pahnih aa khatmi kha si ko. Sihmanhsehlaw Matthai, Mark, Luke nih khan zeidah tuah? Pathian pennak le vancung pennak an hman. Asinatein cu vancung pennak le Pathian pennak kon cawnpiakmi zultu 11 plus mithiang Paul Bawipa nih Damascus ah aumi anmah vialte nih thawngṭha an vun chim i Khrihfabu an vun thawk i thawngṭha nak aupi tikah bafang Pathian pennak tin bafang an hmang ti lo. A tawm ta Peter nih khan voi ruk leng hmang lo. Zo lo. Paul nih a hmanmi ah khan voi hra tling lo. Tam tuk cang. Asia zei ko dah mah tuk in a biapi ko tuk mi Jesuh nih rawl khai le khai ko mi nih ziah Pathian pennak vancung pennak te bafang cu an hman ti lo. Jesuh Khrih man do an zomtaih maw? Zo ka dawt tungmi kan chim hna lai. Vancung pennak Pathian pennak timi ai ah khan Zeidah hman cang? Paul nih cu Roma ngan hlei li hlei si kan rak rem kha Pathian pennak cu ei le din menmen kha si lo Thiang Thlarau pekmi lawmhnak, daihnak le dinfelnak kha si ti. Zeidah an ta cang? Zei he dah sinom ning a hman tiah cun Thiang Thlarau he a hman cang cu. Thiang Thlarau hruainak a ti lai. Pennak theitlai a ti te lo, Thiang Thlarau theitlai a ti cang lai. Thiang Thlarau laksawng a ti lai. Asilole Pathian vel a ti lai. A khat dih mi si cu. Sinom nim tami cu zoh hmanh law a phung ah kan vun in chimh hna lai. Keimah hi ka min ah Thawngzam Robert Thawngzam ka si. A sia chia chia cu tuzan hi Robert Thawngzam ti nan ka tial i tha ngai. Tu chung cu Thawngzam lawng ka si ka min pakhat tlau. Le le zei a si tiah cun Man tok bulletin nan tial tikah case nan nei kei cu family kan si cang hna khan poi lo. Case nan nei ahcun detail an min tial piak kho khan nan i zuam hna lai. A cheukhat cum khan ngaihchia maw detail nan tial lai. Zei cu respect lo khi si, mi zomh tai khi si. Mi pakhat a min ṭha te na tial lo ahcun na neh sawh te nak khi si. Mah ruang kha full name kha title he tial piak si. Okay? Le cucaah cun si ti si ahcun zeitiang na ka chim cang te zong kha ka thei ti lo kha. Synonym a simi cu keimah cu Robert Thawngzam ka si. Pastor ka si, Olivia va ka si, Joanna a pa ka si. Okay? Cu tikah mi cheukhat nih cun Sia Thawng an ka ti. A cheukhat nih Pastor an ka ti. A cheukhat nih Joanna pa an ka ti. A cheukhat nih Olivia va pa an ti. Asinain keimah pakhat te kha ka si ko. Minung pakhat kha phun tampi auh khawhnak aa khat komi, a sullam aa khat komi kha synonym ti auh si. Cu ruangah Mathai, Mark, Luke pathum le Johan bang nih cu voi hnih te lawng hman. A dang vialte cu Pathian pennak hmang ti lo, Pathian pennak ai ah zei si nawnnak timi hman cang cu. Nawnnak, nawnnak, nawnnak lawng te kha Johan nih kal ti cang cu. Cu ruangah Bible kan rel tikah structure te kha fian hau cu. Ai aw cu caah cun hin chan a thiang thlarau rian ṭuannak si pek Pathian pennak si pek aa khat dim kha cu cu. Curuangah Pathian pennak tami biafang um ruangah khan vancung pennak tami biafang um ruang khan a ṭha deuh tiah na ruah ahcun hruh hmanh ah molh naa chap si lai. Baibal na theih lo ca si cu. Nin can na khamnak thawngṭha zong Pathian pennak thawngṭha si cu. Nihin ni zei si peknak zong Pathian thawngṭha si pennak thawngṭha si cu. Rawl ulnak zong Pathian pennak thawngṭha si cu. Nun thianhlimnak zong Pathian pennak thawngṭha an zapi te i van le vawlei a pengtu i a thawngṭha an si dih cu. Cu ruangah biafang pakhat Robert Thawng Zam theng man nan kau dih lai ti kha si lo cu. Na duhmi nih kan khua pawl cu pa Thawng an ka ti. Ka darling cu ka dawt a ka ti. Hei ka dawt ka ti la ka min um ko hi ti ngah lo cu. Asinain an au duhmi cu keimah hi ka si cu. Cu ve bantuk sinom ning tampi au khawhmi si. Cu tikah cu ka timi na cu cu caah nan ka chimmi Bawipa bia si lo caah khan pennak timi khamnak thawngṭha lawng aupi hlah timi hna va chim ti hlah. Khamnak um lo Pathian pennak um kho lo. Khamnak cu Pathian pennak chung thlarau rianṭuannak chung kan luh a hmasa ni si caah innka chung kan luhnak caah a zi ci cem si. Ram pennak pakhat a um lo upadi zulh khawh si lo. An ram chung kan luh i a citizen kan si hnu lawngah civil duty kha kan ca rian a ṭuan mi si. Cucaah cun thil theih lo hi mah bantuk nan chim lai lo pakhat ah. Cu tikah cun chim awk khan hngal pah lo. Le pahnihnak ah zo an in tei dih cang ti kha ka dawt tukmi tuahsernak kan pha tei le tei lo timi tei le tei lo biafang hi thlarau biafang si lo, spiritual word a si lo. Biafang na hman men ah ralring lengmang lai. Tei le tei lo timi biafang cu zei si? Competition sport ah hmanmi zei si? Worldly biafang si cu, vawlei lei biafang si cu. Cu ruangah ka timi hna cu ka nu le pawl nan ka chim i ka lawm tuk a si nain kan chimh hna lai ka ti. Keimah hi a ka teitu hohmanh minung lakah an um lo i ka teimi zong an um lo ee. Zeicahtiah cun aho he hmanh kaa zuam bal lo. Cungah cun ka tei lo. Zeicahtiah kannih cu Pathian vel chung mi cu hohmanh kan i zuam lo. Kan i zuam zongah hmak zakhat hohmanh kan hmu kho lai lo. Zeicahtiah pa nuhmei nu atu nai hlawhhlang nu kha kan chep lai ti ko mi sualnak ngei lo mi nih chep to ti ahcun an hmak an khat dih ko cang ta donghnak ahcun. Cu ruangah Khrih Jesuh chungah kan i cu pum khat kan si caah tei tei lo timi kan ngei lo, spiritual chungah tei tei lo timi thlarau ram ah tei tei lo timi cu vawlei le biafang hmanmi si. Sport le politic le dang an hmanmi pawl kha si. Cungah thlarau le biafang, biaknak le biafang si lo maka nan thei lengmang lai. Tei tei lo timi kha thlarau ram ah hman phun a si lo. Le zo man lo tu America kum lio caah Laimi lakah paih thong cemi kha da sem rung let ceu biakmun biakmun sang ti se te le a thong cem an ti hna cu kei cu an thong cem ka ti lo. Biakmun sang zong a thong cem lo, rung lian ceu zong a ka tei lo. Rung lian ceu nih pe ka tlei bal lo, biakmun sang nih pe a ka tlei bal lo. Zei ruang kan i pai bal lo cu. Cu ruangah thongzam ka te te kho lo, kan i pai bal lo. Cu ruangah kei cu biakmun sang te rung lian ceu te kha Laimi lakah an thong cem ka ti hna lo. A paimi vialte lakah an thong cem ka ti. A pai lo mi kan tei bal lo cu, zei kan i zuam lo cu. Competition kan tuah lo cu, zo biafang nan ra ring lai lo maw, nan ra ring lai cu. A thong cem timi kha aa zuammi karlak lawng a si. Aa zuam lo mi lakah tei um lo. Cu ruang kannih cu zeirati Korin chungah Khrih Jesuh chungah tipil pakhat a ingmi kan si, pum khat i teng i kan si caah ahohmanh kha a ṭhawng deuh le ṭha deuhmi kan um lo e ti Khrih chungah pakhat kan si ti Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Pathian pennak kha tuahsernak in a kalpi hma nih cun an in tei cang an ti cu, oh my God, anmah nih cun keimah kan dawt tuk ti an ruah lai na tein khuachia nih keimah tluknak ca hman hna ti kha ka hngalh cu. Zeiruang dah cawnpiaknak hman lo i kal cu ṭihnung tuk. Bible i kiar ṭhan lo in feeling hna, emotion hna i kal cu ṭihnung tuk, kiar ṭhan har tuk. Cu ruangah Pathian pennak nawlngaihnak kha tuahsernak in a kalmi paohpaoh hna nih cun nihin ah zeidah an tuah cang? An tuah kho paohpaoh le mi dang nak i a fiang deuh le a fim deuh an ruah peng i an tuah khawh lo le zei a si anmah kha nifatin biaceih kan si an ti lengmang i Buddhism teaching an kal lengmang. Ko hmuh kong tu ko hmuh ko tu ko hmuh kong hmuh lo i kong hmuh ko tu khang sai ah kan cu ku tu in kan te ya ne to ram ho bu van in a kal mi phun kan si lo. Kan nih cu lam vialte a hngal dih tu le lam a simi Jesuh Khrih in kalmi kan si. Bawipa thang ṭha ko seh. Cu Khrihfa kan nun ah van chiat van ṭhat um lo, Pathian thluachuahnak le Pathian umpinak lawng te seh. Cu ca cun zeidah cang ti si ahcun ka chim duh bikmi cu tei le tei lo timi biafang kha thlarau le hmanmi si lo. Pahnihnak, thlarau ram kal hlannak ah a miat le miat lo um lo man nan ralring peng lai. Mah crusade kan tuahmi zong ah zeidah miat, kan i pum ruangah zeidah miat na ti lengmang ahcun thlarau ram ah zeihmanh na chuahpi lai lo. A miat le miat lo in kal timi cu sipuai biafang si cu, business an hmanmi biafang si. Sipuai na tuah cun a miat a miat lo timi kha um. A miat miat lo timi cu zei si business biafang a si i thlarau ram ah kan hman dingmi si lo. Thlarau ram ah cun kan i cu a miat hmuh ruangah rianṭuanmi kan si lo. Jesuh Khrih chungin kan comi tu kha kanmah miat ding ca rian kan ṭuan lo. Kanmah ngeihmi tu kha mi kan phawt kan zamh ai dang. Kan share mi tu seh. Cu ruangah cun tutan ah hin nan khua ka rat hi miat ding ca ka ra lo. Nan khua ka rat mi hi miatnak ding ca le hlawknak ding ca ka ra lo. Nan khua ka rat mi hi zei ruangah dah ka rat? Sipuai tuah miat hmu ding ca ka rat mi si lo. Nan khua ka rat mi cu ka chung i um mi biatak kha phot ve ding tuah ka rat mi kha si. Share ve ding tuah, pek ve, then ve, theihter ve ding tu ah khan Jesuh Khrih nih a ka fial bantuk ka rat mi si. Cu ruangah cun thlarau biafang le vawlei biafang hi na thleidan lo ahcun a khat in na hman lengmang ahcun Satan pa nih an thluk peng lai. I ralring tuk hau. Atu Laimi ka hmuh khawhmi cu biafang hi khuika dah hman ding si timi kan fiang lo. Mah biafang hi khuika zawn ah dah ka hman lai, khuika zawn ah dah ka hman lai lo ti khan hmang ti lo. Cucaah mi cheukhat cu mi nih si ah rian nan ṭuan duh lo ka ti, a miat lo tuk an ti. Zeicahtiah ka timi na cu kan ministry zong ah khan hlu duh hlah, a miat lo to, a miat nan hmu lai lo sipuai nan zoh ahcun. Asinatein a miat hmuh si loin na keih ve mi Bawipa dawtnak a vel na comi chungin kan hrawmh ve na ka share ve na ti ding tu an ra ding a Bawipa kan duh piak seh. Kan nih cu a miat hmuh ding in tuan na duh cu company lawng ah tuan ding si lo sipuai tuah ding. Sipuai biafang ah cun miat miat la um. Kan nih cu Khrih chungah zeizong vialte a ngeimi kap chihmi biakamhmi kan si cang. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah cun nu hmei sorry hlawhhlang nu cu kha sual a ngei lomi nih chep tuah vun ti tikah tuahsernak in a kawlmi vialte hna nih cun zeidah an hmuh? Wow, anmah sualnak kha an hmu ve. A ṭha bikmi kan um lo, a teitu an um ti lo, an i khat dih cang. An zapi te na khat dih cang. Zei ah dah na khat? Jesuh Khrih bia ahcun tlangbawi um lo, hlawhhlang nu um lo, misual um lo, mi ding um lo, kan zapi tein Khrih chungah cu kan khat dih. Bawipa thang ṭha ko seh. Cu ruangah cun pe Jesuh Khrih cu vel le biatak te cu thiang nih ti lengmang si cu kan phu kan tok lo in ko a sang tukmi kha ko a niam mi te he na kan khatter cu a ṭha lo tukmi kha a ṭha mi he a khat in hmak a kan pek cu. Cu ruangah Jesuh Khrih nih bia chimmi pakhat pa nih dum a ngei te lo tuah ding ah lo ah rian ṭuan ding a fial hna te zingka ṭuanmi zong kha phar nga a pek hna. Sihmanhsehlaw zanlei rian an ngol lai ah a ṭuanmi kha aman a vun pek van cu zingka ṭuanmi kha te phar nga a pek hna te. Cu tikah zingka ṭuanmi pawl nih complain an kai te. Zei ruang ah dah zingka kan nih kan tuan sunit ah kan tuan i annih cu tunai te lawng ah rai a ṭuan i a khat te na pek an ti te. Sihmanhsehlaw dum ngeitu pa nih lehmi hna cu ka dua le hna ka ngeihmi thaw hmannak cu keimah nawl si ko lo maw? Nanmah zong kan hlan lio hna dah fanga in kan hlan hna i ani zong kan hlan lio fanga kan hlan i keimah ka ngeihmi fanga ka pek ruangah cun nanmah thinhun ding zeidah um e ti hna. Cu ve bantuk cu vancung khuami kan pa hmaika ahcun keimah ka ṭha deuh ka tuan deuh tiin hmak ka hmuh lai tiah kal a ngah lo. Khrih nih aa khat te a kan dawt caah Khrih Jesuh chungah ahohmanh kan ṭhat dih lo kan thiam dih lo a vel lawnglawng a si caah khan i uahpi dingmi kan ngei lo. Tutan ah ka ra i nan hmaika ah pastor bantuk ka dir asinain nangmah nakin ka ṭha deuh ka ti nak kha si lo. Jesuh chungah hmak pek nak ah kan hmak aa khat dihmi kan si Bawipa thangṭha ko seh. Cu bantukin vel chungah na um thiam ahcun i uah te hna hi uah ding mi khi um lo cu. Tangka na inn hna lo hna ngei deuh hmanh law na toidor chinchin lai. Bawipa mi keimah ka si lo, nangmah na si ti lai. Ruaman kai ter kho lai lo. Asinain vel lo in tuahsernak in nawl ngaihnak kha na ruah ahcun nawl ka ngaih ruangah si, hawinak in thla ka cam deuh ruangah si, rawl kawl deuh ruangah si, hawinak in ka pek deuh ruangah si, ti dim pawl cu cheuhra cheuhnih hna an pek i nan ti hoi cang lai Laimi pawl. Hawi nih cheuhra cheukhat an pek le cheuhra cheuthum ka pek i si nan ti lai. Pathian sin ah sipuai tuah hlah. Minung sin lawng ah va tuah lengmang. Cheuhra cheukhat pe tiah cheuhra cheukhat te kha pe ko. A tang rihmi cheuhnih kha hman na duh ahcun mitsawn na biakinn saknak hna mi sifak bawm a tampi pek ding um cu. Bawipa rianṭuan ah cheuhra cheukhat lawng cu pek cu rumnak si ti lawng kal sipuar zi rum ro in. Cheuhra cheukhat pek hi rumnak siseh law vawlei cungah rum cem hi Laimi kan i tel ve lai si. Tlawmpal kan fiar pah zong ah pe lo na cu kan pek pah deuh ko cu. Su ko lo ma. A cheukhat cu kan lahkhah chungin voikhat kan ngahmi ṭhek pek hlan i le cheuhra cheukhat kan pek ṭung lo. Ṭhek kan pek hnu, inn man kan pek hnu, bill kan pek hnu, a tangmi pe cheuhra cheukhat kan pek ko cu cheukhat cu. Cheuhra cheukhat pek hna in rum siseh law mah cun vancung pennak nawl ngaihnak kha tuahsernak cawnpiak men nih cun a pek dah thluachuah aa ham an ti lengmang. Thluachuah ham hau lo. Jesuh Khrih chungah thluachuah pek cangmi kan si. Na thluachuah tu kha mi phawt hna. Ham lengmang caan si ti lo, phawt caan si. Bawipa thangṭha ko seh. Nawl ngai chan i tuahsernak chan ah cun an ham hau. Atu kan nih vel chan Khrih chungah cun i ham miphun kan si lo, kan co cangmi pek caan a si, phawt caan a si. Ai dang cu biafang tampi ai dang. Zan nih tikah va ruah te, thluachuah i ham ahcun na ham thluahmah lai, ei pennak a pem tuk an in ti lai, na pek na pek lai, a dong dah rawl ei ding na fale sian kaiternak na ngei te lai lo. Na ham thluahmah lai, conference pawl in na hlut lai, ministry kip ah na hlut lai. Bawipa hite hi siapa sitfei ka rak tuh na kan ti lengmang lai, kan nih pawl nih kan ei thluahmah lai, zeihmanh na kheng a karh ti lai lo. Sitfei timi zong ngaingai cu Bible a um lo. Zumhnak cu khoi ka dan kal Jesuh Khrih chungah mah vialte sitfei te na cun Bawipa nih a ka pekmi keimah lawng in si lo e. Cu ruangah cun zeidah ti Jesuh Khrih nih tlang ka tlau nu nih khan tlangka kha a va kawl tikah te tlang ka tlau a hmuh tik khan ra u law ra ka rompi cio u law ti le a ngeimi vialte kha phawt hna ti si ko cu. A share na lai lawmnak kha phawt hna cu. Kan nih kan nih cu sharing kan ngeimi hrawm caan si cu. Cu ham zo lo Bawipa bia khi a lo ngai tong nain bia fang ṭha te na reh lo cun na nun te rawk dih lai. Laimi cu bia nem te khi kan duh tuk i kha kan bengh lai mu ti man nan duh deh, kan bengh lai ti sila a zia chiat ning na ka ti la cu, ai nei dawh ning cu kan bengh lai mu ti a zia that ning na ka ti ko lai cu. Sullam ruat lo khin Laimi pawl maw raman ramen nu nu kan bengh lai nai dawh ning cu ti kha khan ai aw sia pa ka ra lai maw na ti ko lai cu. Asinain te pakhat pa nih ra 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 hi changreu kan pek lai cu, cu bantuk au cu na ti le na kal duh lai lo cu. Aw hna khin da ko a sullam ruat lo in kan dawi ko cu. A biapi bik mi cu zeidah na tuah lai? Biafang, sullam, meaning, zeidah si timi na kawl lo ahcun Satan na duh pawn hrawh lai. Curuangah Jesuh Khrih chungah a thiam deuh le chang deuh mi kan um lo, pakhat kan si dih kan zapi tein. Lu le liang le khup le ke kan zapi te Khrih pumtlinnak ding ca le Khrihfabu ṭhanchonak ding caah Bawipa nih kanmah le lam cio ah kan chiahmi kan si. Cu ruangah nihin chan music thiammi nih keimah tel lo in cun an tuah kho lai lo ti i uah ding kan nei lo. Nangmah zong nih na thiammi music na rak chuah ve, hlasak thiammi zong nih thiammi hlasak nang na rak chuah ve lai, piano tum zong rak chuah ve lai, computer thiammi zong rak tuah ve lai. Cu ve bantuk mipi lei zong nih kanmah le thiam ciomi kha kan fawt hna lai. Khrih pum sami Khrihfabu kha kan ṭhanter lai. Cucu Bawipa nih kan duhpiakmi si. Cu ruangah pulpit cung zong in pakhat kha cawi hlan sen cawi san hlei dingmi kan nei lo. Ni na pakhat pa nih donation tampi pek men lai sihmanhsehlaw mi pakhat nih cun a ngei zat te a si khawh zat thawhlawm rak thlek mi tampi an um ve. A si khawh tuk. Cucaah khan ahohmanh kha minung hmuhnak pedan tah awk a kan ṭhat lo caah ka dihlak i khuai kan hram ko. Pathian vel chungah hin fiang tein na nunnak i hmu lengmang law nawl ngai tami cu tuahsernak cu duh thim si ti i fiang law cu na pawl hlaw kho ti lai lo. Na nunnak vialte hi Jesuh Khrih lawng lawng Jesuh lo mi nih pakhat nun zong na ṭih lai. Zeicahtiah amah bantukin a kan ngaithiamtu ding hohmanh um ti lo sata. Amah bantuk kan bawm duh ding hohmanh an um lo. Amah bantuk kan chanchuah duh ding mi hohmanh an um lo. Amah bantuk in kan u kan nau hmanh in kan ngaithiam lai lo. Cu tluk in a ṭhami vel le biatak a simi Khrih lo in second pakhat nun hin a ṭih tuk lai. Cu ruangah cun nitin kan nunnak ah Bawipa nih tutan ah kan duhpiakmi cu amah he nun ṭi, amah he kal ṭi si. Jesuh Khrih an voi aw van theih bak ahcun annih nih an lakmi vialte kha zeidah an tuah? An lung kha an tuah le an sukpiak tiah ka uar ko tuk. An zukpiak lo ah an ning sak lai lo ma? Sak lo ma, sak lo ma, an zukpiak dih cikcek hnu ah hlawhhlang nu cu mah te lawng thu ko te. Hlawhhlang nu maw amah te lawng pi thu cang. Jesuh Khrih cu an zukphiak hlan ah Jesuh cu vawlei ah zoh ti. Zei ruangah zoh? Ka hmai an ka khap sual lai lo ti la. Ka zoh hna cun he that ngai bantuk a ra au mi pa ke e a tel ve khi e chairman zong a tel khi e pastor pa a tel kan ti lai e a ve sia thong zong pe rak i tel ve khi kan ti sual lai ca khan ka hmai an ka khap lai lo ti ca khan vawlei ah zoh ko chom. Jesuh a lai a theih ve ding he ka uar kho tak kan nih siu silo e khi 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 ai tel ve ka pa bawi pa zong pe ai tel hi e hi kan ti lai ningzak in kan tuah hna le cu ningzak kan thlaih hna lai cu ani Jesuh Khrist cu tha tak cu tang lei tak kun le a thei lo bantuk ai om te le cu ruangah hin Pathian vel chung na um ahcun mi pakhat san an tlaih lo nak khi tlang na aupi theng lai lo. Nihin ah Khrihfabu lawng silo family ah a poi tuk ka timi cu kan nupi le santlaih lonak mi vialte a hngalhtertu hi a vale kan si ṭheo. Kan vale santlaih lonak mi vialte a theihtertu le thawngpang a petu hna hi nupi le kan si ṭheo. Ngaih a chia kho tuk. Kan fale an fim lonak le an ziachiatnak le an santlaih lonak mi a hngalhtertu hi nu le pa kan si ṭheo. Kha bantuk nun kha ka dawt tukmi hna Pathian vel simi Khrih he i tong lo na tuah lai lo. Kan nih kan rian cu Jesuh bantukin mi nih an palhnak kha zoh i an mualpho si lo tanglei te zoh i mi an tuahmi vialte kong ah si lo Bawipa ṭhatnak tu zoh lengmang nih kha Bawipa nih kan duhpiak mi si. Voi tampi cu kan vale san an tlaih lonak khi dakaw tlang au i kan aupi cu. A chim lengmang na i santlai lo mi he na tom mi na kom mi po sin na va santlai lo nak na chim ruangah khin na va caah khin zeitluk in dah teih kha chiah hi nangmah caah teih kha chiah ti kha nang hal lo cu. A cheukhat nu pawl cu a cheukhat pa pawl cu ka zoh hna an nu pi le an van ṭhat lonak le an santlai lonak he solo sak in an sak i chorus hi voi hra an nor an nor an nor le. Cu tikah cun mi nih an ngai ti maw ti lo an revival tla thluahmah nolh thluahmah ve. Revival phun hi phun thum pi um cu vai ṭha le vai chia um ve cu. Nin chan a zoh man law a poi kho ka ti tuk sina Jesuh Khrist cu tanglei bak kha zoh ko ti tanglei zoh cu nun kha keimah ka cawnpiak ngai. Cu hlan ah cun mi patnak le mi sualnak hmuh khi ṭhawn ngai ah kan rak ruah i mi palnak hmuh khawh khi ṭha ngai mi ah kan rak ruah a si lo ka dawt tukmi hna. Kanmah sining hmuh tu khi a ṭha deuhmi rak si. Jesuh he ai tawngmi cu anmah sining an hmuh cu. Cu hlan ah cun keimah zong mi sualnak le mi ṭhatlonak pawl khi ka rak hmuh khawh cu. Tahchunhnak ah kan chimh hna le maw thawngṭha kan hei chim. Ah, mi tampi hallelujah amen an ti. Pakhat pa nih hei chim hnga hallelujah amen um la cu cau khi ka tei cang khi hei timi pungsan khi keimah thawngṭha nung deuh khi ti bantuk kan nei ve cu pastor cungah. Ani thawngṭha chim i kha kur se ka zei hme lo hei ti hrawng phun khan ne sawh non khi hal kan hmang cu. Ningzak va si ning maw? Kanmah tuahmi um lo cu Bawipa lawng te si cu. Bawipa vel lawng te si cu. Cu ruangah cun atu cu Bawipa nih a ka dawt tuk cang caah maw keimah ka thiam lo mi khi a thiam tu thiang thlarau nih a ka bawm cu. Cu ruang Bawipa lo in ni khat nawn zong ka ṭih tuk cang. Cu law cu kaa porhlawt cop. Minute pakhat zong Bawipa thiang thlarau tel cu porhlawt awl tuk thil ṭha fate kan tuahmi man kha i porhlawt ko si kan lei zong a reng tuk in a chuak lengmang a bia chim lengmang. Sihmanhsehlaw Pathian vel thawng in tabi kan hngalh kan lei hi a zalnak a chuak ngam ti lo. Kanmah kan si lo pi. Bawipa min hmai ṭha pekmi na ko si cu. Cu ruangah cun Jesuh Khrist cu tanglei cu zoh lengmang i ca ṭial i a du za pakhat hnu pakhat pakhat hnu pakhat pakhat hnu pakhat an zuk phiak cang. An zuk phiak dih tikah khan mi an um ti lo ti theh ba Jesuh cu lu vun choi vun dir ti a vun dir cu a zoh cu minu te lawng um cang e minu te lawng um cang minu cu Jesuh nih te mi zong ka fanu ti minu a ti lo kha a biafang han mi nan theih ko lo mei zeitin a au ka fanu ti Zeiruang dah ka fanu tiah ti ṭhan? A ruang cu amah vel chung ah zeituk misual hmanh nih Jesuh Khrih cohlan an tlak. Okay? Fanu. Okay. Zeidah ti? Kei zong nih zeidah ti? Na sual kan ti ve lo ee. Pathian vel Bawipa min ṭhang ṭha ko seh. Mi pa he it lo maw? It bak cu. I lio bak an hmuh mi si cu Moses nawlbia ning in an hmuh lo ma an hmuh bak ko cu. Asinain vel le biatak simi Khrih nih zeidah te mah tuk i a tuah ko mi pi kha a phu tawk lo i na sual lo a ti. Cucu vel kan ti lengmang mi si cu. Kan nih tin hi kan biachim kan palh, kan holhrel kan palh, zeizong vialte kan khuaruahnak kan palh lengmang ko bu ah hin dakaw Bawipa Jesuh Khrih nih amah kha zumhnak in kan rat fate repent your sin kan sualnak kha kan ngaichih Bawipa nangmah lo cu ka si kho lo kan ti fate dakaw an sual lo te bia kan khiah ve cu Bawipa am ṭhang ṭha ko seh. Minu kha sual lo ruangah si lo. Cu ruangah Jesuh Khrih chungah kan ding nawlngaimi si kan kan si kan tinak cu kanmah nih khan sualnak pakhat hmanh kan tuah lo tinak kha si lo tu in nan sual lo tiah bia a khiahmi tu khi si deuh cu. Cu ruangah cun pei Jesuh Khrih kan herh peng cu. Cu ruangah cun minu cu vun dir i ka fanu aho tal nih sual na puh lo ma an ka puh lo asial keimah zong nih zeidah sual na sual kan ti ve lo sihmanhsehlaw Jesuh bia i dawh ning zeidah va kal law zeitik hmanh ah va sual ṭhan ti hlah kha cucu vel i rian ṭuan dan nan lung fiang thiam ko lo mei Pathian vel chung um timi cu a atuah ka piangthar khamnak ka hmu cang zu ka din zong ah sa ka ei zong ah duhpa nupa sualnak ka tuah zong ah sek ka tuah zong ah drug ka tong zong ah Bawipa nih ka khap ko ka khamnak a sung hlei lo vanram ka kai thiam ko thiam ko lai timi kha Pathian vel si lo lih hrokhrawl vel si Pathian biatak si lo Cu ruangah minu zeidah ti va kal law na sual kan ti lo sihmanhsehlaw zeidah ti va kal law va sual ṭhan ti hlah. Cucaah Pathian vel chung nun timi cu nihin thawk in a sualmi pa kha Khrih nih kan cohlan i cu nih cun mi sualnak hmun ah kal a sual ti lo nak ah thianhlimnak ah ni khat hnu ni khat amah lo chin lengmang sunpar chin lengmang Thiang Thlarau nih a kan thlen Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah cun pe Korin kuat hnih a ngan panga me 27 na zeirati kha 17 o 27 mi zeihmanh si ah Khrih Jesuh chung um si ahcun nun hlun vialte kha nun thar ai thawk cang. Hallelujah. La Roma ngan 12 a me pahnihnak se si do not perform hi vawlei bantukin nan nih cun nung ti hlah u. Sihmanhsehlaw nan nunnak cu a dih um lakin chunglei in hallelujah lenglei si lo si chunglei in Pathian Thiang Thlarau nih in thleng hna seh. Cu ti cun Bawipa nih a duhmi le a ṭhami thil le Bawipa nih a lawmmi thil kha nan hngalh khawh lai. Bawipa an thangṭha ko seh. Cu ruangah tu hlawhhlang nu cu Jesuh Khrih an i tawn dih hnu cu chunglei nawn in Bawipa bia nih a thlen dih hnu cun zeidah a hmaan, zeidah Bawipa nih a lawm, zeidah Bawipa nih a duh ti a hngalh cang caah kha hlawhhlang nih ṭuan bia kha va rel ṭhan, a sual ṭhan timi na hmu ti lai lo. Cu ruangah Pathian vel he connect kan tuahmi cu khamnak kan dihmi cu nihin ah Pathian vel le zumnak thawngin khamh kan si khamh kan si ning cu vel he khan kan nun chung vialte kan kal ti cang ti na kha so cu ruangah Jesuh Khrih hi every second, every minute, every area kan herh peng. Amah lo cun kan si kho lo. Va kal lo va sual te ti hlah. Cucaah Bawipa vel chung um kan tim cu duh poh in tu i cucaah a cheukhat Pathian vel fiang lo men i Pathian vel kong nan chim i sual certificate nan pek hna an ti. A si lo. Sual certificate a pekmi vel kong a chimmi pawl cu vel a fiang lo mi si. Kal law va sual ṭhan ti hlah tim kha a hmanmi vel a si. Cu ruangah Johan kuat khan a ngan pathum mi zeihmanh si ah Khrih sung um si ahcun sualnak kha zei se an tuah peng ti lo ti an tuah lo ti si lo zei se an tuah peng ti lo cu sullam cu kan tuah sual ṭhan lengmang ti dak si sihmanhsehlaw cu kan sual ruangah Khrih he hlat thlai kan zam lo sual ngaichi Bawipa sin kan ra ṭhan i sualnak zu kan mi kha duh ti lonak thinlung Bawipa nih kan thlen piak. Nu a rammi thinlung kha nu a duh ti lomi thinlung a kan pek. Aa porhlawtmi thinlung kha ai toidormi thinlung a kan pek i kanmah tuahmi a si lo Thiang Thlarau nih bawmhnak thawngin nifatin kuat hnihnak Korin a ngan pathum he hlei rial Thiang Thlarau nih cun amah he lo chin lengmang le sunpar chin lengmang ni khat hnu ni khat a kan thlen ti. Kanmah te kan i thleng lo, Bawipa nih a kan thlen. Bawipa thang ṭha ko seh. Mah te i thlenmi len zia cu sikhat ca lawng si. Cu ruangah cun zumtu kan timi Pathian pennak nun, zumtu nun ti zong na auh khawh, pennak nun ti zong na auh khawh, vel chungah nun mi nun cu i sum nun si lo. Cheukhat an cawnpiak cu zumtu kan si caah sum bak kan i sum hau, a hrial bak kan hrial hau te. Sum nun cu a har tuk. Na sum kho lo tikah na ṭhuat ṭhan dih ko lai. Hrial nun cu a sar tuk, na hrial, na hrial, na hrial kho lo tikah na tong ṭhan lengmang ko lai. Asinain pennak nun cu sum nun si lo, hrial nun si lo, yu ṭhan zong si lo. Si lo me, rin can a zei a si ti ahcun pennak chung nun, vel chung nun timi cu nun thar nun a si. Zeizong vialte a thar ai thawk cang, a hlun vialte a tlau dih i kir hnawh ṭhan lengmang nun si lo. Thar in zeizong vialte ai thawk dih. Bawipa thang ṭha ko seh. Zu a duh tawnmi duh ti lo, kei zu ka phiat na kei mita ka phiat lo. Chunglei nun Bawipa nih kan lak piak cu. Cucaah i dang tuk cu hrin ṭhan nun kan timi cu sum nun a si lo, thar nun a si. Zeizong vialte kan culture, kan duhmi habit zong ai thleng dih. Cu ruangah cun nihin caan ah kan nunnak vialte Khrih Jesuh sungam na hnga. Moses thawng in nawlbia cu an ra ti sihmanhsehlaw vel le biatak cu Khrih thawng in an ra. Moses nih cun nawlbia cu Sinai tlang ah la. Jesuh Khrih nih vel le biatak cu Calvary tlang ah lak ve i cu vel le biatak nih cun nitin kan nunnak nangmah he keimah he kan zapi te hohmanh a ngan hlei, a bi hlei, a fa hlei ah kan chia lo. Khrih Jesuh sung kan zapi te pakhat kan si. Mirang pa zong an sang hlei lo i kanmah Asia zong kan nau hlei lo. Cu ruangah kanmah Laimi hmang zong America Bawipa nih thluachuah pek a duhmi si. Cu ruangah hi ka ram hna ai hi ka hna hi Bawipa nih an chiahmi hna hi a sawsawh si lo. Mawlin nan ummi hna hi hi ka rianṭuan i nangmah pawcawm ding tiang lawng Bawipa nih an chiahmi hna si lo. Na chung ummi Pathian vel le biatak kha Mirang zong nih an herhmi dakaw si cu. Nangmah le keimah kan nunnak ummi Jesuh hi dakaw mi vialte nih an herhmi si cu. Cu ruangah cun kei cu ka zum bak. Nihin ah cun a kan herh lomi bantuk mi an nung men lai. Sinatein ni donghnak bik ah problem um tikah, harnak um tikah mi nih an herh taktak mi cu Jesuh Khrih ngeimi an si te ko lai. Cu ruangah cun Khrihfabu thazaang pek kan duh hna. Khrih thlarau nan chungmi tu kha ṭhanṭan chinchin ko u. Amah tu kha lawmhter chinchin ko u. Pathian vel chungah tam chinchin nun i tim ko u. Vel le biatak cu mi sifak zong nih an herhmi si, mirum zong nih an herhmi si. Mithiam zong nih thiam lo nih an herh i na nunnak Khrih na ngeih ko ahcun America pi nih a herh bikmi nangmah na si te lai. America president mi nih a aumi zong hi nanmah nan si te lai. Vawlei pumpi nih aumi hi nanmah nan si te lai. Cu ruangah cu kei cu Germany ah nihin ni tiang kum America hna kal i thil ṭha deuh tuah khawhmi business lei zong khi tampi ka hmuhmi um ko. Germany nakin a ṭha deuhmi khat lei Germany a sepmi ka hmuhmi um ve. Ram khat ram khat a chan a khai dang. Asinain zei ruangah dah Germany ah kan um peng? Kawlram zong a um si law ṭha deuhmi tampi ka hmuh. Zei ruangah dah ka um peng ti si ahcun ka zawm Bawipa nih sullam ngei te ka chiah ti ka hngalh. Germany ram ka umnak thawngin keimah chungmi Khrih hi German miphun lawng si lo vawlei pin an hmuh lai ti ka zumh mi si. Atu lio cu kan Laimi sinah kan kalpi. Le Bawipa ṭha tuk in 2020 te tukum chung zong ah hin atu Hakha Thantlang lawng si ti loin ka lawm ngan cu Bawipa nih an thil cu Mizo pawl nih Iowa ummi Mizo pawl nih tu zun thla khin youth camp ca a kan sawm i Bawipa cu ka lawm tuk. Bawipa nih dusar kan chung Khrih kha a dusa te vun kauhter cu kan Laimi lak zong ah sak lo mei a luan ciami 2018 ah khan Falam pi nih an kan au i Falam thong hol ah khin khon ni ni zarh khat chung cawnpiaknak kan nei cu kai lawm tuk. Miphun dang sin ah duhsa tein kan chung ummi kha Falam Hakha um lo cu Mizo Hakha um ti lo duhsa te Bawipa nih kan chung ummi kha an rak hlam ko cang cu. Bawipa thang ṭha ko seh. Bawipa rem te lai zun thla Adam te ka ma cu zun thla zarh hnihnak khi Iowa ah khin a ra dingmi ka si. Ma cu ka ra ṭhan te lai. Cun July tha zarh hnihnak ah khin Kentucky ummi Churches pawl conference an neih rua chat pa sarih man se pakua dik mah vialte an conference regional conference phun se rua mah ah khan speaker ah an kan sawm ve i zun ka ra lai July zarh hnihnak tiang khi kum lai zarh thumnak ah Europe ah ka tlung lai. August zarh khatnak hin Norway ah conference kanmah nih kan tuah tawn ECV kha kan nei hna. ECV zong ah mino pawl upa pawl amal ma cu Europe ton pa ah summer se rak kan tlawng pah te o la Europe hna nan rat ahcun rak kan contact u law se kan nih kan inn hna cu airport he naih te se train in khan hmat tan pathum lawng se three stop lawng se 50 minute lawng Motor hau lo. Train lo te zan khuadei kal i a nuam tuk. Na duh le nit kho, na duh le na duh le zung kho, nei kho, zei paoh kha a chuam tuk. Se a nuam tuk anmah le pawl chu te. America cu thabat zong a mongh peng, thabat zong a mongh peng, hamah kha hau lem lo. Ni it kho es sen khan la kan inn pawng an ṭum lai, kei nih ka rak in lak te lai. Le zei a si ti si ahcun hin chan ah Bawipa nih kan dawt hna i nan chung ummi kha a fa ti lo, a ngan tukmi vawlei pe nih herhmi si. Cu ruangah nangmah le nangmah san ka tlai lo timi bia kha hlaw cang law Khrih thawng in san na tlaihnak kong tu kha tam deuh chim cang. Mi dang an palhnak tampi zoh i vuivainak in khan nangmah chung i remh a herh deuhmi tu kha cingchun zan zoh lengmang law hi vialte Bawipa kai remh kho lo caah Jesuh ka bawm law Thlarau Thianghlim ka bawm law tiah Jesuh Khrih men in Thiang Thlarau ka bawmh hal lengmang. Bawipa nih na nun kha thar a chuahter lengmang lai. Vawlei cung ah uahpi dingmi zeihmanh kan nei lo. Thiam tukmi zong uahpi ding an nei hlei lo. Zeicahtiah Pathian vel lo an ngah khawhmi zei thil hmanh um lo. Cucaah hmailei kan Bawipa nih rem chan kan neih ahcun vel tu hi general grace timi hna, special grace timi hna, saving grace timi hna, grace phun tampi um mi theologian nih cun an thlen hna. Asinain Bible nih zeitin ah ti timi chung te khan tampi hmailei zong kan zoh te hna lai i kan pastor te zong nih pehzulh in an chimh hna tikah tampi nan fiang kho lai tiah ka ruah. Tutan hi basic a chi khan i a kalmi te kha kan cawnmi si i Bawipa tu nih tutan ah lam in hruai hna seh. Nan Khrihfabu thluachuah Bawipa nih an pek tuk hna maw? Thluachuahmi nan si. Jesuh Khrih nan ngeih ahcun thluachuah ngeimi nan si cang. Cu ruangah cun nihin thawk in cun kan biafang hmanmi tete kha i ralring hna usih. Satan lawmhter hna hlah usih. Bawipa Jesuh Khrih lawmhter hna usih law nangmah na nunnak lila chung ummi kha vawleipi nih an herhmi na ngeimi na si cang. Jesuh Khrih na ngeih cang caah mi thil na zoh ah maw thil dang na zoh hnahchuahnak ngei lai ci. Nangmah chung ummi kha van le vawlei a sertu Pathian si cang caah khan Khrih thawng tu zeizong vialte a ngeimi kan si cang. Toidor tein um selaw Peter kuat khatnak a ngan panga a hme paruk a hme pasarihnak a ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan toidor te le lungsau tein um law amah nih a caan a phak tikah an cawisan te hna lai te. Bawipa tu nih a caan phak tikah in cawisang selaw amah nih a timhmi hmunhma in chia zungzal ko seh. Na lungdongh tikah a daihnak in lam in hruai selaw na ralchiat tikah teinak a simi Bawipa nih a ṭhawnnak lam in hruai selaw na nunnak a si kho ti lai lo tiah na ruah tikah ruahchannak Bawipa nih in pe zungzal ko seh. Thiang Thlarau he hmunkhat tein kal na hlan ahcun zeitik hmanh ah tang le na pil lai lo, hmailei ah Bawipa nih an hruai thluahmah ko lai. Zeicahtiah kan Pathian a hruai bia zeitik hmanh ah an mual a pho bal lo. Cucaah Bawipa bochan tu kha philh hna hlah usih. Phungthluk bia pathum panga paruk Bawipa kha na thinlung na lungchung dihlak in bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter ko lai. Cucaah tuzan chan ah kan lam tluanter hram selaw Bawipa rem ti si ahcun tu kum chungah maw hmai kum ah maw Bawipa nih rem ti tikah kan hmu ṭhan hna lai. Bawipa tu bia in kan i tong hna lai. Vawlei lawng ah si loin Jesuh Khrih kan pa a rat ṭhan tikah vanram zong ah kan i tong hna lai. Bawipa am ṭhang ko seh. Cucaah cun hin caan ah Khrih teng a pum a simi Khrihfabu ṭhatnak ding ca khan lamkim i tel cio u. Pakhat lawng nih tuah ngah lo, kan zapi te kan thiam i kha kan fonh hna i kan rak chuahpi cio hna si ahcun hi Khrihfabu LCC Khrihfabu hmang in Jesuh nih sunparnak tampi a hmuh ko lai, a co lai. Satan nih a ṭih lai. Cucaah cun nan nunnak vialte Khrih chungah him te nan um khawh nakhnga le hmunkhat te khua nan sak khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah an pe zungzal ko hna seh. Thla ka vun cam ta lai. Hallelujah, Gloria Bawipa nungmi Pathian, a nungmi ka Pa, na min thiang thang ṭha ko seh. Vel a kan ngeih i zawn a kan ruah i biatak chungah nitin lam a kan hmuh i a kan hruaitu ka Pa nangmah na si. Tuzan zong na bia na hla kan theihmi vialte Satan pa nih a fir te nak hnga lo caah Jesuh Khrih thisen kan kulh dih i tuzan na bia theihmi vialte hna nunnak chungah vawlei dihlak le miphun dihlak le sermi thil vialte nih an herhmi Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim nih hmunhma na lak i hi fanu fapa nunnak hi America pi nih a herhmi an si caah nitin an nunnak ah daithlang i an nunnak hnga lo nangmah sin rami thianhlimnak dinfelnak le nangmah sin rami daihnak he khua an sak khawh nakhnga na lamkaltu na sal na mi sinah Jesuh Khrih min na biakam bantuk thluachuahnak ka pek hna. An zawtnak in tuzan caan ah damnak hmu hna sehlaw, an harsatnak chung luatnak hmu hna sehlaw, nangmah timhpiakmi thluachuah lam ah an kal thiam nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih a hram in dong tiang lam hruai zungzal ko hna. Kan i lawm tuk tutan kan program ah a hram dong tiang na kan hruai ca ka lawm. Zeizong vialte kan tuahmi kan chimmi ah kan chim sualmi kan ruah sualmi na ngaih kan in chiattermi kan in lawmhter lomi kan hoi minung ca ṭhahnem lomi bia kan chimmi um sual si ahcun Jesuh Khrih min kan ngaithiam law a ṭhahnem lomi bia le hla vialte kha thinlung khuaruahnak ke mi kan hrawh piak law nangmah ca le mi vialte nih nangmah na hmuhnak ca a ṭhahnemmi bia kha kan nun ah riahter hram ko. Kan i lawm tuk tu Khrih Jesuh bochan a si lunglawm te thla kan cam pa Pathian. Amen. Can kan pek ṭhan hna lai.